Aefeso chapter cha 6 verse ya 12. Utafunsidwa funso kuti kodi moyo ndi chani, uyankha kuti chani? Mmene ungayankhire funso limeneli lipanga determine ndi mmene moyo wako ungakhalire pa dziko lapansi. Kodi moyo ndi chani? Ena amati moyo uli ngati njuga, lero uwina, mawa uluza. Ndi chifukwa chake amaluza. Anatambasulira moyo ngati njuga. Kodi iweyo umatambasulira moyo ngati chani? Aefeso chapter 6 verse ya 12 akuti, paja sitikulimbana ndi anthu chabetu ayi. Haleluya. Akuti paja sitikulimbana ndi anthu chabe. Aa, tikanakhala kuti timalimbana ndi anthu chabe, bwezi tikupita pa nyumba ya munthu nakagogoda, kodi chifukwa chani ukuyimisa bizinesi yanga? Haleluya. Bwezi tikupita pa nyumba ya munthu nakagogoda, kodi chifukwa chani ndikulephera kukhoza mayeso chifukwa cha iweyo? Akationa ngati ndife obalalika. Ulephera kukhoza mayeso chifukwa cha ineyo? Zambira patipo, umboni wake uli kutiko? Ndiye mawu akuti sikuti tikulimbana ndi anthu chabe ayi, koma ambiri mwa ife timakhala ngati tikulimbana ndi anthu. Ndi chifukwa chake timakwiyira azilongo athu, timakwiyira makolo athu, timakwiyira aneba athu. Ine zanga sizikuyenda, kukhala ngati ndi aneba angawa, chifukwa ndinamva ndithu kuti anathamangisa ku B chifukwa cha ufiti, panopa ali kunoko. Ndiye kuti zanga sizikuyenda chifukwa cha ndani? Chifukwa cha neba anga. Ndiye kuti ulimbana ndi ndani tsopano? Ulimbana ndi anthu, ulimbana ndi munthu. Ndiye kuti ukalimbana ndi munthu zako siziyenda. Koma kodi ulimbane ndi ndani? Aefeso chapter 6 verse ya 12 ndi amene ndikuwerenga. Ndakuti paja sitikulimbana ndi anthu chabetu ayi, tikulimbana ndi maufumu. Osati mafumu amene timaziwawa kuti mfumu ya 25 C ndi ndani. Akuti tikulimbana ndi maufumu aulamuliro ndi mphamvu za dziko lino lapasi la mdima, ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. Haleluya. Akuti tikulimbana ndi mphamvu za dziko lino lapasi la mdima, ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. Akuti chomwe tikulimbana nacho pa dziko lapasi si munthu wambayi, sitikulimbana ndi anthu wambayi, komano tikulimbana ndi mizimu ya mlengalenga. Timoze ndeno ngati tikulimbana ndi mizimu ya mlengalenga, kodi mzimu ungauone ndi maso ako? Mzimu ungauve ukukutukwana? Ungauve mzimu ukukukalipira? Ayi. Akuti tikulimbana ndi mizimu ya mlengalenga, yoyipa ya mlengalenga. Ndeno tikamati kodi moyo ndi chani? Moyo ndi kulimbana ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. Ukapanga define moyo kuti ndi kulimbana ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga, ndiye kuti sitingamagone kuyambira mamawa mpaka na madzulo, sitingamangosewera kuyambira mamawa mpaka na madzulo, okapena kugona usiku wonse. Ndiye kuti sukuziwa chimene moyo uli. Akuti iye amene amaziwa kuti moyo ndi kulimbana ndi mizimu yoyipa, mizimu yoyipa imene kulimbana ndi business yako, mizimu yoyipa imene kulimbana ndi sukulu yako, mizimu yoyipa yomwe kulimbana ndi ntchito yako, yomwe kulimbana ndi ana ako. Akuti ukaziwa zimenezi sungangokhala pasi ayi. Ndeno ngati moyo uli kulimbana ndi mizimu yoyipa, ndiye kuti ndi chani? Kodi kulimbana ndi chani? Nkhondo. Ngati ukuziwa kuti moyo ndi nkhondo, ndiye kuti sungamangogona ayi. Akuti uziwe kuti kodi nkhondoyi ndikamenye bwanji. Kuli zida zomenyera nkhondo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Aefeso chapter 6 yemweyi pa vesi ya 10, mawu akulu akuti za zida za nkhondo zimene Mulungu amapasa anthu ake. Zida za nkhondo zimene Mulungu amatani? Amapasa anthu ake, kutanthauza kuti Mulungu akuziwa kuti anthu ake ali pachani? Ali pa nkhondo. Ndipo Mulungu akuwapasa anthu ake zomenyera nkhondo, zida zomenyera nkhondo, kuti ndakuyika pa dziko lapansi kuti ukamenye nkhondo, ndipo zida zoti ukamenyere nkhondo ndi zitizo? Ndi izi. Akuti Mulungu anapereka kale zida zomenyera nkhondo. Si mfuti zija ukuziziwa zija ayi, si mipeni ija ukuiziwa ija ayi. Akuti Mulungu anapereka zida zokamenyera nkhondo. Chifukwa chani anapereka zida ngati zimenezi? Pa vesi ya 10 akuti, posiriza ndikuti zilimbiseni mwa Ambuye mwa mphamvu yawo yayikulu, valani zida zonse zimene Mulungu akupasani kuti muthe kulimbika polimbana ndi ndale za Satana. Akuti valani zida zonse, osati ziwiri. Tikumvane? Mawu akuti valani zida zonse zimene Mulungu anatani? Anakupasani. Musangovala chida chimodzi ayi, muvale zida zonse. Kodi zida zonsezo ndi zingati? Ndifunso imene tena kuziwa kuti kodi zida zonse zimene Mulungu akuti tivale kodi ndi zitizo? Vesi ya 12 akuti, paja sitikulimbana ndi anthu chabe chabetu ayi, tikulimbana ndi maufumu aulamuliro ndi mphamvu za dziko lino lapansi la mdima, ndiponso ndi mizimu yoyipa ya mlengalenga. 13 Nchifukwa chake valani zida zonse za Mulungu, pamenepo muzatha kulimbika osagonja pa tsiku loyipa, ndipo mutasiriza kulimbanaku muzayimabe kuti nji. Haleluya. Akuti mukavala zida zonse zimene Mulungu anakupasani, ndi pamene muzakhale ndi kuthekera kokayima nji osagwedezeka. Zathu sizikuyenda chifukwa chani? Nkutheka tangovala chida chimodzi chimene Mulungu anatipasa, kapena tangovala zida ziwiri zimene Mulungu anatipasa. Koma mawu akuti valani zida zonse zimene Mulungu anakupasani, mukatero muzayima nji ndipo muzapita chitsogolo. Kodi zida zimenezi ndi zitizo? Tiye timvesere pang'ono. Vesi ya 14 akuti, choyamba imirirani sono mutavala choona ngati lamba mchiuno mwanu, valani chilungamo ngati chovala chachitsulo chotchinjiriza pachifuwa pano. Haleluya. Akuti mukhale achilungamo, muzichita chimene mawu akukuwuzani. Akuti kungovala kapena kungoyamba kuchita zinthu mwachilungamo, ndiye kuti pamenepo mwavala chida chimene Mulungu atani? Akupasani. Tikamawerenga mawu akuti the truth will set you free, akuti chilungamo chitani? Chibweresa pa iweyo ufulu. Sungakhale mfulu ngati chilungamo pa iweyo palibepo. Ambiri mwa ife tikuzimanga tokha. Chifukwa chani? Sitili straight pa moyo wathu, chilungamo palibe. Akuti ngati chilungamo palibe, ndiye kuti tikuvomereza kuti ifeyo ndife ma messengers a ndani? A Satana. Ndiye kuti tikutumidwa kapena tikugwiritsidwa ntchito ndi Satana. Ngati chilungamo pa ife palibe, sitikhala mfulu. Ngati sitili amfulu, ndiye kuti sitinavale chida chimene Mulungu anatipasa, ndipo nkhondo imene tena kuti tikasewere sitingapambane. Akuti ndi okhaokha amene chilungamo chili mwa iwo, amenewo akuti ndi amfulu ndipo akapambana. The truth shall set you free. Nthawi zina timalephera chifukwa cha zinthu zochepa kwambiri. Boza, akuti pamene uyankhula maboza ndiye kuti chilungamo sichili mwa iweyo. Pamene ukunama ndiye kuti chilungamo sichili mwa iweyo. Ndiye kuti pamenepo umazimanga ndi bozalo, umazimanga ndi chimene ukuchita cholakwikacho. Haleluya. The truth shall set you free. 15 akuti, ndipo changu chanu polalika uthenga wabwino wa mtendere chikhale ngati nsapato zanu. Akuti pamene mukulalikira mawu, kodi tingalalikire bwanji mawu a Mulungu? Akuti pamene iweyo uli ndi khalidwe labwino, pamene iweyo ukuchita mawu a Mulungu, umakhala kuti utani? Ukulalikira mawu. Kulalikira mawu singokhala pa pulpit payi, komano khalidwe lako akuti ukakhale ulaliki kwa anthu ena. Khalidwe lako chikakhale chiphunzitso kwa anthu ena, kuti amayi aja zimene amapanga zandipasa chidwi, ayi ndithu nanenso ndichite nawo, ndipite chisogolo. Akuti ndi mmene wapangira zinthu zikapangisa kuti anthu ena akatani? Akasatire weyo. Ndiye kuti ukulalikira ndi khalidwe lako. Haleluya. Kulalikira mawu a Mulungu sikungowerenga Baibulo nayamba kuphunzitsa ayi. Alipo anthu ena sanamve mawu kapena sanawerenge mawu, koma khalidwe lawo likulalikira mawu, zochita zawo zikulalikira mawu, machitidwe awo ndi mawu a Mulungu. Akuti chimenecho ndi chimene chikufunika chani pa moyo wathu. Haleluya. Nthawi zonse mukhale ndi chikhulupiriro ngati chishango chanu chokutetezani, chimene muzatha kuzimisa mivi yonse yoyaka moto ya Satana. Chikhulupiriro chanu. Mulungu akuti, mwana wanga usadandaule, zomwe ukufunazo ndichita. Komano 2 days ikupita, 5 days ikupita, wiki ikutha, sizikusintha. Kodi ukumakhulupirirabe kuti Mulungu amakwanirisa mawu ake? Akuti uzakhulupirira ngati umawerenga mawu a Mulungu, chifukwa mawu akuti Mulungu si munthu kuti akatani? Akaname. Akuti chimene ayankhula amatani? Amakapanga chomwecho. Timozi chikhulupiriro, kulalikira mawu ndi khalidwe lako. Zida zosewera nkhondo ndi chani? Ndiye nkhani yake. Chilungamo ndi number 1, the truth kapena chilungamo chikupasa iweyo kukhala mfulu. Ndeno zida zimene Mulungu akupasa zoti ukawinire nkhondo ya pa dziko lapansi, nkhondo imene Satana akumenya nafe, akuti chilungamo number 1. Chachiwiri akuti ukawina nkhondoyi pamene ukutani? Chikhulupiriro, kulalikira mawu kuzira mchani? Kuzira mkhalidwe lako. Landirani chipulumutso ngati chisoti chanu ndi mawu a Mulungu ngati lupanga limene Mzimu Woyera akupasani. Haleluya. Akukamba za chisoti ndi lupanga. Haleluya. Kodi chisoti chimagwira ntchito yanji pa moyo wako? Chisoti chimateteza malo ofunikira kwambiri pa moyo wako ngati ubongo. Haleluya. Ndeno akuti valani chisoti cha chipulumutso chanu. Ndiye kuti pamene iweyo wapulumutsidwa, pamene iweyo walola kuti Ambuye Yesu akhale pa moyo wako, ndiye kuti watani? Wavala chisoti chimene ndi chani? Ndi chitetezo chako. Akuti valani zida zonse zimene Mulungu anakupasani. Kungopulumutsidwa akuti chimenecho ndi chida choti chikatani? Chikakuteteze. Akuti mawu, kungoyamba kuchita mawu, akuti mawu amenewo ndiye lupanga. Anthu ambiri akafuna kuti aziteteze, uwaona kuti ali ndani? Ali ndi lupanga. Kakuyenda usiku ali ndi lupanga, ali ndi mpeni, afuna kuti adani, afuna kuti abaye adani awo. Koma ku uzimu akuti kodi lupanga ndi chani? Akuti lupanga ndiye mawu. Ukamawerenga mawu nazindikira, ndiye kuti mawu aja akhala lupanga pa moyo wako. Ambiri mwa ife zathu sizikupita chisogolo, kapena ambiri mwa ife sitikupambana. Pa zimene Satana akutibweretsa pa moyo wathu. Chifukwa chani? Mawu pa moyo wathu palibe. Akuti mawu ndiye lupangalo. Akuti Satana samangoopa ifeyo poti mapita otchalichayi, koma akuti amaopa Mkhristu amene amaziwa mawu ndipo akuchitanso mawu. Timozi akuti mawu mkati mwako ali ngati lupanga. Ndiye kuti tikavale mawu andani? A Mulungu. Tikamve mawu, tikachite mawu. Haleluya. Chipulumutso ndiye chisoti chako. Akuti timatetezeka chifukwa choti tapulumutsidwa. Akuti valani zida zonse zimene Mulungu anakupasani. Ena mwa ife mwina tangovala chipulumutso, koma mawu sitimawerenga, mawu sitimamva. Mwina ena mwa ife tangovala chikhulupiriro, timangoti ayi, ine zizayenda, ine zizayenda, komano sitinapulumutsidwe. Akuti valani zida zonse zimene Mulungu anakupasani. Kodi chida china ndi chani? Verse 18 akuti chitani zonse popemphera ndi kupempha chithandizo cha Mulungu nthawi zonse. Chida china ndi chani? Kupemphera. Akuti zonse chitani, landirani pozera kutani? Pozera kupemphera. Mwina tikungopemphera komano mawu mulibe. Mwina tikungopemphera komano chilungamo mwa ife mulibe, ndi chifukwa chake zathu sizikuyenda. Mwina timangopemphera, mwina timangowerenga mawu, koma chikhulupiriro mwa ife mulibemo. Akuti valani zida zonse zimene Mulungu anakupasani, mukakhale achilungamo, mukakhale anthu achikhulupiriro, mukalalikire mawu kuzera mkhalidwe lanu, mukakhale opulumutsidwa, mukakhale ndi mawu, mukapemphere. Akuti zida zonse zikhale mwa ndani? Mwa inu. Haleluya. Ndikufuna kuti pa nthawi ino ukapemphere. Nanena kuti moyo ndi chani? Moyo ndi nkhondo. Ndionene kuti Ambuye, ndamva, ndikufuna kuti mundimveke zida zanu za nkhondo. Ndimvekeni ndi chilungamo, ndimvekeni ndi chikhulupiriro, ndimvekeni ndi mawu anu, ndimvekeni ndi chipulumutso chanu, ndimvekeni ndi pemphero lanu. Ndipo Mulungu akakumveka. Upemphere kuti Ambuye, ndisanatuluke muno, ndituluke munomo ndili soja wanu, ndituluke munomo ndili ndithu soja amene munamuyika pa dziko lapansi kuti akamenye nkhondo. Likhale pemphero lako kuti Ambuye, ndi pa dziko lapansi kuti ndikamenye nkhondo. Nkutheka nkhondoyi sindikuyimenya bwino, ndi chifukwa chake bizinesi yanga sikuyenda. Nkhondoyi sindikuyimenya bwino, ndi chifukwa chake sukulu yanga sikuyenda bwino. Nkhondoyi sindikuyimenya bwino, chifukwa chake mwina ntchito yanga sikuyendanso bwino. Ambuye, ndimvekeni ndi zida zanu zonse za nkhondo usikuno. Ndisangotuluka munomo osavala zida zanu za nkhondo. Akuti usavale chimodzi, usavale ziwiri. Kungovala majombo tomapita nkhondo kawina. Akuti uvale majombo, uvale chisoti, unyamulenso lupanga. Ambiri mwa ife tangovala sapato, komano kumutuku ndikosavalidwa. Akuti valani zida zonse za nkhondo kuti tikatani? Kuti tikapambane. Haleluya. Pamene ulipo, ndikufuna kuti ukayimirire, ukalingalire kuti Ambuye, pamene ndikuyimba, kuyimba kwanga ndi pemphero kuti mundivalike ndi zida zanu za nkhondo. Haleluya. Ndikamayimba, kuyimba kwanga ndi pemphero kuti Ambuye, usiku uno ndimvekeni ndi zida zanu za nkhondo. Mukandiona ndikupemphera, muziwe kuti Ambuye, ndi pemphero loti mundimveke ndi zida zanu za nkhondo. Pemphero, chikhulupiriro, mawu akhale pa moyo wanga, kuchita chilungamo zikhale pa moyo wanga. Ambuye, ndimvekeni ndi zida zanu za nkhondo. Haleluya. Ndinutu olemekezeka, ndinutu, ndinutu opambana, nthawi zonse, nthawi zonse simuzatisiya, ndinutu, ndinutu opambana. Hati ena, ena Hata mama kale ena ena pakavalo koma ife koma ife sizachula zina zina ilo la Yehova Mulungu wathu ati ena ena ata mama kale ena ena pakavalo koma ife koma ife sizachula zina la yani la Yehova Mulungu wathu. Tilipano ife tilipano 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 ife tilipano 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 ife tilipano dinamene dinamene munatifela tilipano tilipano ife tilipano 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 ife tilipano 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 ife tilipano tinamene tinamene munatifela ena hata mama kale ena ena pakavalo koma ife koma ife tisachula zina zina ilo la Yehova Mulungu wathu ati ena ena hata mama kale ena ena pakavalo koma ife koma ife tisachula zina zina ilo la Yehova Ndivekeni ndi zida zanu za nkhondo, ndivekeni ndi zida za nkhondo. Pemphera, pemphera, pemphera. Ambuye, clothe me with your power, clothe me with the spirit of prayer. Pray, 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 pray. Ambuye, ndivalikeni ndi mzimu wa pemphero, ndivalikeni ndi mzimu wa chikhulupiriro, ndivalikeni ndi mzimu ochita chilungamo. Pemphera, pemphera, pemphera. Pray, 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 pray. Ambuye, ndili pa nkhondo, mwapereka zida za nkhondo, ndivalikeni ndi zida zanu za nkhondo. Ndikhale wapemphero, ndikhale wachikhulupiriro, ndikhale wochita chilungamo, ndikhale womvetsera mawu, ndiziwerenga mawu anu, kuchita mawu anu ndi chida cha nkhondo. Ambuye, ndivalikeni, ndivekeni ndi zida zanu za nkhondo, ndisatuluke muno osamvekedwa. Ambiri andiseweresa, Satana wandiseweresa, Satana waseweresa bizinesi yanga, Satana waseweresa ntchito yanga. Ambuye, ndivalikeni ndi zida zanu za nkhondo. Sutuluka muno usanavalidwe, sutuluka muno usanavale zida za nkhondo. Mulungu akuveke ndi pemphero mu zina la Yesu Khristu. Mzimu wa pemphero ukhazikike moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Pray, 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 pray. Mulungu akuveke ndi zida zake za nkhondo, oyipayo asakuyandikire mu zina la Yesu Khristu. Oyipayo asandikire bizinesi yako, asandikire ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Keys to financial increase and success. Kodi tingapite bwanji pasogolo moyo wathu wa zachuma, komanso tingapindule bwanji? Kupindula, aliyense pa chimene afuna kupangacho amafuna kuti akatani? Akapindule. Ndichonche, ngati upanga bizinesi, ndiye kuti ufuna kuti ukapindule pa bizinesi yako. Ngati upanga, uli pa sukulu, ndiye kuti ufuna kuti pa sukulu yakopo upite chisogolo. Haleluya! Ndeno funso ndakuti, kodi tingapindule bwanji, tingapite bwanji pasogolo ndi chimene ifeyo tikupanga? Ndikuti ziyankha mafunso athu amene timati, kodi chifukwa chani ineyo sindimakhala ndi ndalama? Kodi chifukwa chani ineyo bizinesi yanga sikupita chisogolo? Kodi chifukwa chani ineyo sukulu yanga sikupita chisogolo? Kodi chifukwa chani ineyo ndikadali kumbuyo? Keys for financial increase and success. Kodi tingachite bwanji bwino pa moyo wathu? Haleluya! Ndi chifuno cha Mulungu kuti ifeyo tikakhale anthu ochita bwino. Ndi chifuno cha Mulungu kuti ifeyo tikapite chisogolo. Chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna pa moyo wathu, ndipo Mulungu anatipasa formula kuti ngati ufuna kupita chisogolo, upange izi, izi ndi izi. Kodi ndi chani chimene Mulungu anatiuza kuti tikapange kuti moyo wathu upite chisogolo? Ndi chani chimene Mulungu anatiyikira kuti ifeyo tikakhale akaswiri pa zimene ifeyo tikupanga? Kodi ndi chani chimene Mulungu afuna tikapange? Musiku uno nditchulapo chabe zinthu ziwiri. Tikasegule ma Bible athu, Isaiah chapter 55 verse ya 1 mpaka na 2. Yesaya chapter 55 verse ya 1 mpaka na 2. Mawu akuti, Chauta akunena kuti, "Inu nonse omva ludzu, bwerani, madzi ali pano. Ndipo inu amene mulibe ndalama, bwerani muzagule chakudya kuti mudye. Bwerani muzagule vinyo ndi mkaka osalipira ndalama, osalipira chilichonse." Haleluya! Akuti nonse amene mukumva ludzu, bwerani, madzi ali kunoko. Amenewo anali Ambuye Yesu. Akuti nonse amene bizinesi isakuyenda, bwerani kunoko, chifukwa kumva ludzu zimatanthauza kusoweka, ndiye kuti china chake pamoyo wako sichikuyenda bwino. Ndi Ambuye Yesu akuti ngati bizinesi yako sikuyenda, ngati banja lako silikuyenda, sukulu yako sipita chisogolo, banja lako silikuyenda bwino, akuti ndiye kuti uli ndi ludzu. Akuti bwerani kunoko, ndizakupasani zokhumbika za moyo wanu, ndizakupasani madzi amene mukufuna. Bwerani kwa ine. Kodi chifukwa chani Ambuye Yesu amati bwerani kwa ine? Haleluya! Yankho tikalipeza pa Yohani chapter 15 verse ya 1 mpaka na 3. Ambuye Yesu amayankhula, akuti, "Ineyo ndine mpesa." Haleluya! "Ineyo ndine mpesa ndipo inuyo ndinu nthambi. Ndipo Atate anga akuti ndiwo othirira munda uja. Akuziwa kuti munda mmapezeka chani? Munda mmapezeka mpesa, mmapezeka nthambi, kapena munda mukuyenera kukapezeka mtengo, ndipo mtengo uja ukuyenera kukabala zipaso. Ndeno akuti inuyo ndinu nthambi, ineyo ndine mpesa, ndipo Atate anga ndiye othirira mtengo uja. Kutanthauza kuti bwerani kwa ine kuti muzathiriridwe, kuti muzatani? Muzaduliridwe. Mtengo umene umabala zipaso zabwino akuti ndi mtengo umene umasamalidwa. Ndiye kuti Ambuye Yesu amati bwerani kwa ine, ndizatani? Ndizakusamalireni. Kopanda chisamaliro cha ine ndiye kuti simungapite chisogolo. Opanda chisamaliro cha ine ndiye kuti simungabale zipaso. Akuti mukabwera kwa ine muzagula mkaka opanda ndalama. Chifukwa chani? Sungapite ku shopu nakangotenga mkaka opanda ndalama. Haleluya. Koma Ambuye Yesu amatanthauza kuti ukapita kwa iwo ndiye kuti Atate akumwamba amene amathirira akayamba kuwunikira moyo wako kuti kodi chimene chikufunika pa moyo wako ndi chani? Kodi ufunika business? Ufunika skulu? Kodi ufunika sapato? Kodi ufunika foni? Kodi ufunika ukagule malo? Kapena ufunika kuti ugule sofa? Kodi ufunika kuti ugule friji? Akuti ukapita kwa Mulungu, akuti Mulungu chimene amabweretsa moyo wako amapanga align mapulani ako mu njira yoyenerera. Amakuwuza kuti kugula malo ndi zinthu zabwinobwino zoyenerera, komanso kugula friji kapena sofa ndi zabwinobwino, koma kodi uyambe chani? Ndi akuti ukapita kwa Ambuye Yesu, ukapita kwa Mulungu amakuunikira. Mwana wanga, ndithu foni ndi yabwino, smartphone ndi yabwino, koma choyamba yamba kaye business. Usagule kaye foni uyifunayo ya foniyo, isiye, yamba kaye business. Ukapangapo business ija, ma profit aja uzagula chani? Uzagula foni. Ndiye pa nthawi imene mzimu wa Mulungu ayika idea yoti uyambe business osati foni, foni ija umayitaya kaye apo, osagula ayi. Ndeno umamva mtendere ngati kuti foni ija watani? Wayigula, koma sunatani? Sunayigule. Ndifaka kuti bwerani kwa ine ndipo muzagula mkaka opanda chani? Opanda ndalama. Chifukwa choti Mulungu abwesa mzimu wake mwa iwe, akhotesa zokhumba zako, ayikapo zokhumba zake. Akuti pongochosa zokhumba zako ndiyikapo zokhumba za Mulungu, akuti pamenepo umakhala ngati wagula chimene watani? Wachosa chija, chifukwa sichikupasanso ma busy oti uzichiganizira. Haleluya. Ndi akuti choyamba tizilumikizise kwa ndani? Kwa Mulungu. Tikazilumikisa kwa Mulungu, Mulungu ayika kuthekera mwa ife kuti zinthu zina zosafunika pamoyo wathu zikatani? Zikachoke. Ambiri mwa ife ndalama sitikwanira. Chifukwa chani? Imapita malo osakhala bwino. Ndikumene matani? Ndikumene ndalama ija imathera. Then kenaka zomwe zinali zofunikira zija zimasafala. Ndifake ndalama yathu sikupita chisogolo, ndifake pamoyo wathu sitikutani? Sitikutukuka, sitikuchita bwino. Akuti the keys for you to be success, akuti ukapange recognize zinthu zimene zitani? Zikudyera ndalama. Akuti zimenezo ukaseke. Ambiri mwa ife matumba athu ndi abwinobwino ndithu, komano ku uzimu ndiobowoka. Ndalama ikangobwera, kumene alowera simaonekanso ayi. Ndiye Mulungu akuti usiku uno ndikufuna kuti matumba akowo nditani? Ndiseke. Ndiseka bwanji? Akuti uzindikire. Ukazindikira, akuti kuzindikirako kumabweresa kupindula pa moyo wako. Haleluya. Kumbukira ku Hoseya, akuti Mulungu amayankhula, akuti anthu anga akuonongeka. Chifukwa chani? Osati kuti akuonongeka kuti sanapase ndalama. Akuti ndalama alandira bwinobwino, ntchito akugwira bwinobwino, ndalama akulandira, komano kumene ndalama zikulowera kosadziwika bwino. Chifukwa chani? Akuti sanazindikire kuti apite chisogolo pakufunika ndani? Pakufunika Yesu Khristu. Akuti anthu anga akuwonongeka chifukwa chosazindikira, chifukwa chosaziwa. Musiku uno Ambuye akuti ndifuna ndikuziwise, matumba ako ndiobowoka. Ndalama ukalandira, ukapasidwa, Akuti imapanga zinthu zosayenerera. Ndiye kuti sumaziwa kapena ulibe chiziwiso, mzimu wa Mulungu mkati mwako mulibe oti angakuyankhule nakuunikira kuti ichi chikaye iyayi, panga ichi, ichikaye iyayi, panga ichi. Pakhoza kukhala zinthu 5 zonse zofunikira, zonse zabwino. Foni ndi yabwinotu, kugula sofa mnyumba ndi zabwinobwino, kugula friji nyumba ndi zabwinobwino, koma Mulungu amanena kuti kodi chofunikira kwambiri ndi chani? Ndi amakuuza yamba ichi, kenaka ichi, kenaka ichi, kenaka ichi. Ukangoyamba molakwika, ndi chifukwa chake simatani, sitimapita chisogolo. Ndiye choyamba, ukafuna kuti iweyo ukhale ozindikira kapena ukhale ochita bwino, kandi pa bizinesi yako, kandi pa sukulu yako, kandi pa ntchito pako, akuti choyamba uyang'ane kuti zinthu zimene zikundidyera nthawi pa sukulu yanga ndi chani. Uzaona kuti nthawi iyi kubwino uziwerenga, usamangosewera. Nthawi iyi kubwino uziwerenga, usamacheze ndi uyu. Ndiye kuti Mulungu ayamba kuchosa anthu osafunikira pa moyo wako. Chimene akufuna, akufuna kuti ukachite bwino. Haleluya! Ngati sitinachose zosafunika moyo wathu, sitingachite bwino ayi. Akuti choyamba tikachose zosafunikira, tikachose nthawi imene timangosewera, tikachose nthawi imene timangoyitaya pachabe. Kodi ndi nthawi yake iti imene iweyo ukatione siku lako, koma nthawi iyi palibe chimene tatengapo? Waonera filimu, inde ndizoona, 2 hours umaonera filimu. Kodi after 2 hours ijayo wagenapo chani? Waphunzirapo chani? Uzaona kuti palibepo. Ndiye kuti nthawi ija yangodyedwa pachabe, sungatani, sungapite chisogolo. Akuti bwerani kwa ine, mukabwera kwa ine muzatani? Muzadya, muzamwa opanda ndalama, muzakhoza mayeso anu opanda kuvutikira. Nkhani ndikutani? Akuti nkhani ndikuzindikira. Akuti ukapita kwa Ambuye Yesu akakuunikira. Kodi njira yopita kwa Ambuye Yesu tikuiziwa? Akuti tipita kwa Ambuye Yesu pamene tutani? Tikuchita mawu. Kungoyamba kuchita mawu, ndiye kuti iweyo watenga step yopita kwa Ambuye Yesu. Akuti pamenepo ukatukuka. Chifukwa chani? Akayamba kukuunikira, mwana wanga, izi timapanga chonchi, izi timapanga chonchi. Haleluya! Lizatake kakhala chani? Ngati zili ndalama, zikakhala ndalama zochuluka. Ngati ili bizinesi, bizinesi yako ikapita chisogolo. Ngati ili sukulu, ukayamba kukhoza bwino, ambiri akayamba kukuopa. Kodi ngati ndalama sopano zayamba kuchuluka, chikachitike ndi chani? Akuti zinthu zabwino zimapanga attract chani? Oyipa kapena mbamva. Satana samathyola nyumba imene ili empty. Akuti nyumba imene ili ndi kuthekera, ili ndi zabwino, akuti imeneyo ndimene Satana amakatani? Amakathyola. Kutanthauza kuti pamene iwe wamba kuchita bwino, pamene iwe wamba kuzindikira, pamene iwe wamba kuchuluka nzeru zamba kubwera pa moyo wako, ndi pamene Satana akatani? So akatani? Akambe kubwera kupanga attack moyo wako. Ndiye funso ndakuti ukuyenera kupanga chani kuti Satana uja umuyike kutali, Satana uja asakuyandikire? Chitetezo. Haleluya! Ambiri pamene timatani? Timataya. Pamene watenga step yopita kwa ndani? Kwa Mulungu, upangenso step yozitetezera. Haleluya! Kungopita kwa Mulungu, ndiye kuti uyamba kudalisika. Ndeno kodi chomwe chiyambe kuteteza mdaliso uja, kodi uli nacho? Tingatukuke bwanji? Tingapite bwanji chisogolo? Choyamba, seka mmene chuma chako chimatani? Chimangotayikira. Seka mmene nthawi yako imangotayikira. Ukaseka mmenemo, ukhala ndi zochuluka. Then point number 2 ndiyoti uteteze zochuluka zija. Kodi zochuluka zija uziteteza bwanji? Yobu chapter 1 verse ya 9 ndi 10 akuti, nayankha Satana nati kwa Yehova, Kodi Yobu aopa Mulungu pachabe? Kodi simunamutchinga iye ndi nyumba yace ndi zace zonse pomuzinga ponse? Ntchito ya manja ace mwayidalisa, ndi zoweta zace zachuluka mziko. Inali nthawi imene Satana amafuna kuti akampange attack Yobu. Chifukwa chani Satana amafuna kuti akampange attack Yobu? Akuti Mulungu anamchulukisira Yobu ziweto zake, anamutetezera nyumba yake, ana ake. Akuti kena kalikonse kamene Yobu anali nako Mulungu anakateteza. Ndiye Satana amayesesa kuti akampange attack Yobu, komano amalephera. Kodi chifukwa chani Satana akati ampange attack Yobu amalephera? Mawu akutiphunzitsa kuti Yobu anali munthu olungama, anali munthu oopa Mulungu. Kodi kuopa Mulungu zimatanthauza chani? Kuopa Mulungu sikunyamula Baibulo, kuopa Mulungu sikupita kutchalichi siku ndi siku, koma kuopa Mulungu ndiye kuchita mawu a Mulungu. Ndiye akuti Yobu anali munthu wolungama, anali munthu ochita mawu a Mulungu. Pachifukwa chimenecho akuti Mulungu anamuteteza. Sikuti Mulungu anangomukondera Yobu ayi, akuti pa zomwe amachita pakuopa Mulungu kwa iye, akuti Mulungu anamuteteza chifukwa chomuopa iye. Yobu 1 verse 1. Panali munthu mdziko la Uzi, dzina lache ndi Yobu, ndipo munthuyu anali wangwiro ndi wowongoka, wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. Haleluya. Ndiye ma qualities a Yobu akuti anali munthu oopa Mulungu, oopa Chauta, opewa zoyipa. Ndiye pachifukwa cha ichi akuti Mulungu anamuteteza pa kena kalikonse kamene anali nako. Satana amalephera kumuyandikira Yobu. Ndeno ifenso ngati tifuna kuti moyo wathu upite chitsogolo, sukulu yathu ipite chitsogolo, bizinesi yathu ipite chitsogolo, ntchito yathu ipite chitsogolo, ndiye kuti ndipokhapokha Mulungu wateteza bizinesi yathu, ndipokhapokha Mulungu wateteza ana athu, wateteza nyumba yathu, ndiye kuti ifeyo tikapita chitsogolo. Ndeno chomwe chingateteze nyumba yathu akuti ndi khalidwe longa la ndani? La Yobu. Akuti Yobu amangoopa Mulungu. Ambiri mwa ife mwina nkutheka ndife aulesi kupemphera. Kumbukirani kuti Mulungu amatiuza kuzera m'mawu ake. Tinawerenga Aefeso chapter 6 verse ya 11 kumasika, akuti tiyeni tivale zida zonse za nkhondo. Akuti tikavala zida zonse za nkhondo tizapita chitsogolo. Kungopemphera chabe sikokwanirayi. Zikhoza kutheka kuti iweyo mwina sumatha kupemphera, mwina ndiwe waulesi kupemphera, pakati pa usiku umalephera kuzuka kuti ukapemphere, mwina kusala chakudya zimakuvuta. Akuti tengako ka example kandani? Ka Yobu. Akuti Yobu amangoyesesa kutani? Kuchita mawu. Anali olungama, amapewa zoyipa. Ambiri mwa ife situfunikira kusala chakudya hayi, situfunikira kupemphera usiku wonse hayi, komano kungoyamba kuchita mawu basi. Ngati mawu akuti maboza iyayi, ife kusiya maboza. Mawu akuti chigololo iyayi, ife kusiya chigololo. Mawu akuti katangale iyayi, ife tikusiya katangale. Akuti kungoyamba kuchita mawu is enough protection of our life. Akuti zimenezo ndi zomwe zinampangisa Yobu kuti atetezeke ndipo ziweto zake zizingotani? Zizingochulukana. Akuti Satana amadabwa akati apite kumene kuli ziweto za Yobu, amangopeza kuti pamene pali ziweto pali surrounded ndi chani? Ndi moto wakumwamba. Akuti Mulungu anamuyikira hedge la moto kuteteza kena kalikonse kamene kanali ndi Yobu. Chifukwa chani? Akuti Yobu anali olungama, ochita mawu. Ndiye kuti nafenso ngati tifuna kuti tikachite bwino, tikakhale ngati Yobu, tikachite mawu, tikapewe kuchita zoyipa, tikamuope Mulungu. Pamene tikuchita zimenezo, ndiye kuti tikumpasa Mulungu mphamvu yoteteza kamene kali ndi ifeyo. Ngati zomwe zili ndi ife zatetezeka, ndiye kuti zikachulukana, tikachita bwino. Haleluya. Tisamangodabwa ayi, kodi chifukwa chani anthu ena akupita chitsogolo, ine sindikupita chitsogolo? Kodi chifukwa chani anthu ena sukulu yawo ikupita chitsogolo, ine sindikupita chitsogolo? Akuti woyipayo apanga attack pamene pangachokere mdaliso wako. Chifukwa chani papangidwa attack? Ndiye kuti chitetezo palibe. Chifukwa chani chitetezo palibe? Ndiye kuti iweyo sumaopa Mulungu, sumachita mawu. Akuti iye amene amaopa Mulungu, Mulungu amatani? Amamuteteza, ndipo zake zimapita chitsogolo. Musiku uno Mulungu akuti tikazindikire, kodi ndi chani chomwe chingabwerese zabwino pa moyo wathu? Kodi ndi chani chomwe chingabwerese kuchita bwino pa moyo wathu? Akuti choyamba tikazindikire kuti matumba athu ndi obowoka. Akuti amenewo tikaseke kuti zabwino zisamangotani? Zisamangotayika. Tikaziseka bwanji? Popita kwa ndani? Kwa Mulungu. Akuti bwerani kwa ine ndipo muzamwa kapena muzagula mkaka opanda ndalama. Kupita kwa Mulungu ndiko kuyamba kuchita mawu. Ukapita kwa Mulungu, Mulungu amabweresa maganizo abwino pa moyo wako. Akuti chachiwiri, chitetezo. Akuti pafunika chitetezo pa moyo wathu. Chitetezo chimene Mulungu akutiphunzitsa usiku wa lero, akuti tikaziteteze osati ndi pemphero lokhayi, osati ndi usala chakudya kokhayi, komano tikaziteteze ndi kumuopa Mulungu. Haleluya. Akuti tiyeni tikakhale anthu omuopa Mulungu. Kumuopa Mulungu sikuvesera mawu a Mulungu monga amene mukuvesera amuyayi. Kumuopa Mulungu sikuwerenga mawu a Mulungu, sikuphunzitsa mawu a Mulungu. Kumuopa Mulungu sikupita kutchalichi yayi, koma kumuopa Mulungu ndi kuchita mawu amene taphunzira kutchalichiko. Kumuopa Mulungu ndi kuchita mawu amene tikuwawerenga. Kumuopa Mulungu ndi kuchita mawu amene taphunzitsidwa. Kodi takonzeka kupita chitsogolo ndi moyo wathu? Takonzeka kuchita bwino pa sukulu yathu? Takonzeka kuchita bwino pa bizinesi yathu? Takonzeka kuchita bwino pa banja lathu? Akuti tiyeni tipite kwa ndani? Kwa Mulungu, ndipo Mulungu azatitsegula maso kuti tikaone pamene chuma chathu chikutayikira. Tikasekapo. Tikangosekapo ndikuti zikachuluka. Zikangochuluka zikamuyitana Satana. Kodi tiziteteza bwanji? Akuti tiziteteza pamene ifeyo tikukhala moyo wochita mawu a Mulungu. It's not enough kungopita kwa Mulungu. Akuti tipite kwa Mulungu, tikamve zimene akutiphunzitsa, kenaka tikambe kuzichita. Basi tizaona kuti moyo wathu ukupita chitsogolo. Tisadabwe amene akuchita bwino, tisasilire amene akuchita bwino pamene samachita mawu a Mulungu. Nkutheka alipo ena timaona, timasira, awa samapita kutchalichi, uhule nde uli mwa iwowo, komano samatani? Komano samavutika, akudya bwino, bizinesi yawo ikuyenda. Akuti tikazindikire kuti zimenezo ndi za temporary chabe. Haleluya. Satana akhoza kupangisa ife kuti moyo wathu upite chitsogolo, komano zimakhala za temporary. Bizinesi yathu ikhoza kumayenda bwino chifukwa cha Satana, komanso bizinesi yathu ikhoza kumayenda bwino chifukwa cha Mulungu. Ngati kuyenda bwino chifukwa cha Mulungu is permanent, koma ngati kuyenda bwino chifukwa cha Satana ndi zakanthawi kochepa. Haleluya. Tikuzitenga kuti? Tikuzitenga mawu a Mulungu. Akuti nthawi imene Moses anapita ku Egypt, Mulungu anamuwuza akuti ukaponya ndodo yako pasi ikasanduka njoka. Akuti Fero nayonso anayitana iwo amene amadalira, ataponya ndodo zawo nawonso zinasanduka njoka. Koma ndi ndodo ya Aroni yachina Mose imene inameza ndodo zonse za anthu aja, kusonyeza kuti chozizwa cha Satana ndi chakanthawi kochepa. Tisazisilire, tisalimbane ndi iwo amene akuona ngati ntchito yawo kuyenda bwino chifukwa cha katangale, akumanga nyumba chifukwa cha katangale, akugula magalimoto chifukwa cha katangale. Muziwe kuti zimenezo ndi zakanthawi kochepa. Nthawi imene iweyo uzagula galimoto yako mwachilungamo, ndiye kuti iwowo olo ndi kanjinga yakapalasa atataya kale. Chifukwa chani? Zinali zakanthawi kochepa. Haleluya. Tisavutike nawo amenewo yani, kuti ineyo ndikulimbana ndi chilungamo koma ndikuvutika, awa kungonama boza koma kudya bwino, kungonama kenaka kugula galimoto, kungonama, kungopanga katangale omanga nyumba. Akuti amenewo tisasilire. Ndi chifukwa yake mmadabwa kuti kodi nyumba zija zimapita kuti? Anthu angati amene aja kangomwalira umapeza kuti nyumba ija yakuyamba kumangogumuka ming'alu. Chifukwa chani? Ndi zaka nthawi zochepa. Pamene iweyo ukamanga nyumba yako mwachilungamo, uzaona kuti zizukulu zobwerako zambirimbiri zizathandizika ndi chani? Ndi nyumba ija. Za Mulungu ndi za permanent. Haleluya. Ndikupasa 2 minutes yokha, ndifuna kuti ukapemphere kuti, "Ambuye, ndamva mawu anu. Chimene ndikufuna ineyo, ndikufuna kuti ndipite chisogolo, sukulu yanga pasogolo, bizinesi yanga pasogolo, banja langa pasogolo. Ambuye, ndamva mawu anu. Kuyambira lero ndikakhala munthu omapita kwa Ambuye Yesu nthawi zonse kuti andisogolere." Ndikapita bwanji kwa Ambuye Yesu? Pochita mawu. Nthawi zonse ndizikachita mawu kuti pakhale chitetezo pa moyo wanga. Haleluya. Kungochita mawu, ukupita kwa Ambuye Yesu. Kungochita mawu ndi chitetezo, ndikuti zinthu ziwirizi zichitika pa moyo wako. Haleluya. Ndeno uwona kuti kungochita mawu ukutani? Ukupha mbalame ndi mwala umodzi. Kungochita mawu, ukupita kwa Ambuye Yesu, akuunikira kuti izi chosa, izi chosa, kenaka uyamba kuchita bwino. Kungochita mawu, Ambuye Yesu omwewo akutetezera. Haleluya. Ndifuna kuti ukapemphere kuti, "Ambuye, zalani mzimu ochita mawu mkati mwanga, zalani mzimu ochita mawu mkati mwanga." Limeneli likhale pemphero lako. Haleluya. Zalani mzimu ochita mawu pa moyo wanga. Pamene ulipo, ndifuna kuti ukapemphere, "Ambuye, zalani mzimu ochita mawu pa moyo wanga," ndipo Mulungu akupasa chimene iweyo ukupemphereracho. Pamene ulipo, I want you to play, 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 play the Spirit. Ambuye, zalani mzimu ochita mawu pa moyo wanga, mzimu ochita mawu pa moyo wanga. Nthawi zonse ndikhale ndi njala yokachita mawu anu. Nthawi yonse ndikhale ndi njala yokachita mawu anu. Pemphera, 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 pemphera. Ambuye, zalani mzimu ochita mawu pa moyo wanga, mzimu ochita mawu pa moyo wanga. Ndipo Mulungu azale mzimuwo pa moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Nthawi zonse ukakhale ndi chikumbumtima kuti apapa sindikuchita mawu. Nthawi zonse ukakhale ndi chikhumbokhumbo chochita mawu. Akuti ukamachita mawu, ndiye kuti ukuponya step yopita kwa Ambuye Yesu, ndipo Ambuye Yesu akaunikira za moyo wako, akakuuza njira yoti ukayende. Akuti uzakhala ukuyenda, ukusoweka, "Kodi ndipite kuti? Kodi ndiku left? Kodi ndiku right?" Akuti mzimu wa Mulungu uzakhala pompo kukuwuza kuti, "Mwana wanga, pita uku. Mwana wanga, lowera uku." Chifukwa chani? Akuti mzimu wa Mulungu uli mkati mwako, mzimu wa chiziwiso uli mkati mwako. Ambiri mwa ife tikungosoweka mzimu wa chiziwiso, tikazindikire ndi bizinesi yanji yomwe ndinakupanga, ndi bizinesi yanji yomwe ndinakuchita. Akuti mzimu wa chiziwiso ukakhale mkati mwako, ukakuziwisa malo olowera, ukakuziwisa bizinesi yoti ukhoza kupanga, nachita bwino, napita chisogolo. Akuti mzimu wa chiziwiso ubwera ndi Ambuye Yesu. Akuti akakunikira kuti, "Mwana wanga, izi yayi. Mwana wanga, izi yayi. Osachita izi. Mwana wanga, osacheza ndi awa. Mwana wanga, osapanga zinthu izi." Akuti pamenepo ndekuti mzimu wa chiziwiso wayamba kuchosa zomwe zikuononga ndalama zako. Mzimu wa chiziwiso wayamba kuchosa zomwe zikuononga nthawi yako. Mzimu wa chiziwiso wayamba kuchosa zomwe zikuononga mphamvu zako. Akuti mphamvu zako zigwire ntchito yoyenerera, nthawi yako utaye pa zinthu zoyenerera. Zikachitika pokhapokha Ambuye Yesu ali ndiwe. Ambuye Yesu amayankhula akuti, "Nonse osowedwa, nonse mukumva ludzu, bwerani kwa ine ndipo muzamwa madzi. Nonse mukufuna mkaka, bwerani kwa ine ndipo muzagula mkaka wopanda ndalama." Kungopita kwa Ambuye Yesu, ndiye kuti pali zinthu zina zosafunikira pa moyo wako, akuti azazichosa kuti iweyo ukabale zipaso, azazichosa kuti moyo wako ukapindule. Leroli ndikukupempherera, ukapindula iweyo mu zina la Yesu Khristu. Pa sukulu yako ukapindula, Pa ntchito yako ukapindula, pa bizinesi yako ukapindula, mu zina la Yesu Khristu. Landira chithandizo chako mu zina la Yesu Khristu. Be connected to your destiny helpers mu zina la Yesu Khristu. Zomwe sizimachitika ndi moyo wako zikambe kuchitika mu zina la Yesu Khristu. Zomwe wakhala kupempherera zichitike monga wapempherera mu zina la Yesu Khristu. Mayenela kulandela ulemo, mayenela Yesu, mayenela kulandela ulemo, mayenela, mayenela kulandela ulemo, mayenela Yesu, mayenela kulandela ulemo, mayenela, mayenela kulandela ulemo, mayenela Yesu, mayenela kulandela ulemo, mayenela. Mama peleka, mayenela kulandela ulemo, mayenela Yesu, mayenela kulandela ulemo, mayenela. Baba mwachilita, mayenela kulandela ulemo, mayenela Yesu, mayenela kulandela. Takwada pamene ulipo, takwada pamene ulipo. Mayenela. Oh. Usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo. Yesu wayenela. Usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo. Yesu wachiliza. Usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo, usataye chiyembekezo. Chuma wapeleka, Simuhoyela uwale, simuhoyela uwale, simuhoyela uwale. Pano. Simuhoyela uyende, simuhoyela uyende, simuhoyela uyende. Pano. Simuhoyela uyende, simuhoyela uyende, Simuhoyela uyende, simuhoyela uyende. Pano. Simuhoyela uyende, simuhoyela uyende, simuhoyela uyende. Pano. Simuhoyela uwale, simuhoyela uwale, simuhoyela uwale. Pano lelo, simuhoyela uwale, simuhoyela uwale, simuhoyela uwale. Pano lelo, simuhoyela uwale, simuhoyela umasule, Lord, thank you, Jesus. simuhoyela umasule. Pano. Simuhoyela, simuhoyela, Simuhoyela umasule, simuhoyela, simuhoyela umasule, simuhoyela umasule. Lo pano. Simuhoyela umasule. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Dzina la mphamvu la Yesu Kristo. Simuhoyela umasule. Zisazandala kumwamba. Lelo. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikuyamikani chifukwa cha ulemerero wanu, tikuyamikani chifukwa cha kupezeka kwanu malo anu. Pamene pali ulemerero wanu pali kena kalikonse kosoweka kathu. Baba, tili ndi chisangalalo chifukwa chokumana nanu mu usiku uno. Ndife osangalala chifukwa mwakumana ndi chosoweka chathu, mwakumana ndi chokhumba chathu. Ambuye, mukatamandike, mukakwezeke. Iwo amene zawo sizimayenda, Ambuye, mwayikaponso njira. Iwo amene amasowa chochita, amasowa poyambira, amasowa kolowera, Ambuye, mwayikanso direction. Tikuyamikani, tikuthokozani. Chachikulukulu mwatiphunzitsa usiku uno, mwatipasa mawu anu. Mawu anu ndi mamasulidwe, mawu anu ndi machiliso, mawu anu ndi tsogolo lathu, mawu anu ndi direction yathu. Ambuye, tikuthokozani, tikuyamikani chifukwa cha mawu amene mwayika mkati mwathu, amene akabalenso zipaso. Zokachitira bwino anthu ochuluka. Katamandikeni, kakwezekeni. Zambiri mwachita usiku uno, zambiri mwachita malo ano, zambiri mwachita pamoyo wathu. Ndi pemphero langa kuti zonse zimene mwapasana anu, oyipayo asakayandikire, mu zina la Yesu Khristu. Konse kumene akupita, apite ndi kukondedwa kwanu, apite ndi kukumbukidwa kwanu, apite ndi somo zanu, mu zina la Yesu Khristu. Ponse pamene akaponde akatetezedwe, oyipayo asakayandikire, mu zina la Yesu Khristu, amen.